Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи передачадиз райондин кьилин са югъ ва я райондин кьил хуьрера ва майишатра тӀвар гун кутугнава. Вучиз лагьайтӀа къе чи съёмочный группади Нариман Шамсудинович хьайи вири чкаяр лентиниз къачуна. Пакамахъ райондин администрациядин работникрихъ галаз совещание тухвайдалай гуьгъуьниз муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов, адан сад лагьай заместитель Лазиз Абидинович Оружев ва са жирге маса жавабдар къуллугъчияр Курхуьруьн сад лагьай нумрадин школада хьана. Чаз хабар хьайивал, райондин ругуд школада, гьа жергедай яз Курхуьруьн Рагьимован тӀварунихъ галай школада образованидин министерстводин цӀийи проект кардик кутада. А проектдин бинедаллаз алай йисалай гатӀунна школайра цифровой образованидин ва гуманитарный хиляй махсус центраяр тешкилда. Абуруз точки роста лугьузва. И центрайри аялриз чирвилер гунин карда цӀийи технологияр ва къайдаяр кардик кутада. И дегишвилер тун математикадин, технологиядин, информатикадин, физкультурадин ва ОБЖ-дин тарсар тухуна кьетӀнава. Малум хьайивал, Курхуьруьн школада кьве классдин чка чара авунва. Чкадал фейи муниципальный райондин кьили цӀийи къайдаяр кьилиз акъудзавай ерийрал вичин наразивал къалурна. ГьакӀни лугьун лазим къвезва, и ахтармишунра образованидин министерстводин векил, ГИРО-дин кафедрадин доцент Ажабике Гебековадини иштиракна. Нам надо учесть, что вот здесь, например, вот сплошная стена здесь, да, у них будут стоять вот здесь экраны, вот компьютеры, для них освещение, чтобы было. А двери? Двери тоже меняются. Двери меняются, окна. Двери поменяли, двери есть, это внутренние двери. Это просто снимать надо. Ну, там же надо навести порядок. Да, да. Там откосы написано отдельно. Отдельной строкой идут откосы. Это второй вариант. Ну, цвета, да, здесь надо подобрать, да, чтобы и цвета, и краски, всё должно. Там расписано, что там должно. Там расписано, сказано, чтобы такие тёплые тона, чтобы были, и светлые тона. Гуьгъуьнлай чун куьгьне Курхуьр алай чкадал, Сарукьланов Нарима гад агудзавай чкадал, адалайни гуьгъуьниз Кьулан СтӀалдал Карчи Мегьамедов Мингьажудинан багълара къекъвена. Гуьгъуьнлай райондин кьил вилик квай десте Герейханован хуьруьн мулкунал алай Бабаев Назиман майишатда ва адалайни гуьгъуьниз ЦӀийи Макьарин хуьре. Абур исятда эхиримжи вахтара ихьтин са кар ализайди я, Нариман. Практиковать. Я акьван хьайила, и полегаемость артухиз, ну, шагьвар галукьнаваз яхъ, потеря гзаф жезва. ГьакӀ хьайила жезмай кьван и, амма стебель оптимальный, я, кӀандиз ам. Чи амай хозяйствойран гьакӀ я. Гьам вири по России. Я. И сорт лагьана? Безостый. Безостый. И регель гзаф алакьнавай. Им регелди, ам крупный сорт кьвед. Им регелчи. Гектардилай гьикьван жезва? Ну, не знаю пока. Где-то около 30. Около 30. Куьн гузва? Куьн гузва? Ну, где-то 9-10 рублей. 9-10 тахьайтӀа, потому что. Да, это рецепт. Ну, ам туьквенра къимет я. На тум гьина гъана? Тум за анахъ квайди, Волгограда. Волгограда. Я, квез субсидировать ийизвани? А субсидировать авун патал элитный семена атана кӀанзава. Гьибур, элитный, сарубур жезвани? Элитный 24 рубля. Гьар са тарзавайди, элитный лагьайла и сифте, и, да, специально и тумар гьасилзавай абур авай предприятие. Абуру гьасилна первая репродукция, сифте элитный семена, ахпа кьвед лагьай сефер цун кьурла первая репродукция, вторая, третья, четвёртая. Абур куьлуьзва я? Има погорный участок тир хьанани, влага кьван бес жезва, чак няк жезва, так? Главное, ам, зато плотные. Магазин клетки плотные. гектар ала. Вуч гектар ала? Заз къени. Ам поливной, ам поливной участок тежез. Иниз яд гуз жезвач? Яд авач кьван. Насос вставляет, ана вацигета. Насос вставляет. Комбайн къимет куь я? Комбайн где-то 3,5-4 миллиона. Это вирибуру кӀватӀ хьана куьтягь къачуна жезвач? Лучше отдельно хъсан я. Комбайн чарх сетира, ада чарх куьтягь къачуна. Ибур санал алай тир, Нариман Шамсудинович. Ахпа кьил хьана ибур. Куьн гьикьван гуз комбайндиз? Идаз 3500. Йикъа. Ва. Са гектар. Гектардиз 3500? Расходар гзаф акъатзава. 5000 лугьузва, это кукский комбайн. 5000. 3500 адаз гузва, цанцаз 4000 лугьузва. 100 гектар хьайила гьикьван гана кӀанзава? 350 тысяч рублей. Ида гьам лизингдиз къачуна ахкун хъсан туш? Жезва гьа гъавурда, ийизвач хьи абуру. Са шумуд сеферда гьазурвилер акуна, чарарни тухвана. Кар чкадал атайла ахпа кьулухъ жезва. Неда, сагъ ol. Йикъа шумуд гектар язва комбайн? Чурта хьана хьи, ци комбайн 20 гектар язва. Йикъа. Ци комбайн язва. А куь машин авани ам хъуьлан? Машин, Аллагь гъана атана. Гьикьван вахт жезва ам цӀудалди? Зя чи жеда ма зя, первый гьанади. А, первый гьанади. Гьуьрметлу тамашачияр, чна исятда и массивда кӀвалах тухузвай иесидга чи виликан куьгьне дуст ва хуьруьн майишатдин управленидин начальникдин заместитель Гьамидин Абдулгафаровга санлай къачурла, техилар цун районда гьикьван аватӀа, гьихьтин гьабуруз вегьерлувал аватӀа, хабар кьазва. Вилик квай ихьтин четин гьял тавунвай месэлаяр гьихьтинбур ятӀа. Санал 20 гектар чил, где-то 25 центнердилай виниз жеда техил. Техил лагьанмаз, техилни и четинвилел цазвайди я. Комбайндиз муькуь, цанца идаз муькуьдаз амур са ихьтин са вуч лугьун, са жуьреда яшайиш хуьдайвал жезва. Ну, а так, техил цана ахьтин чӀехи хийир авай кӀвалах туш. Гьамни гила комбайнни жагъи тийиз, гьакӀа муькуь цанцадай трактор четинвилел жез, жуваз техника авачирла, лап генани четин я. Мад вуч лугьун. ЯтӀани куьн алахъзава, гьар йисуз йис йисандавай куьне цазва. Цазва, вучиз гъилевай чил гадарзавач. Гьамидин стха, санлай къачурла чи районда гьикьван чилин майданар, гьикьван мулкар и техилдик квазва? Лугьун герек я, валлагь, исятда гад уже кӀватӀдай вахт хьанва, гад кӀватӀиз башламишна авунва. Агъа инава комбайнар фенвай тир хьи, за Федор лагьайвал, калун участокдиз, гьана уборка авуна куьтягьнава, общество с ограниченной ответственностью Зардиянди вичин 80 гектар яна куьтягьна, гьада комбайн Агъа СтӀалдал атанва, ахпа и Сирхавабад комбайн иниз атанва, ини Шайдай Сефердин комбайн инал кӀвалахзава, СПК Новый путьдин комбайнди вичин чкада кӀвалахзава, Вини СтӀалдал кӀвалахзава, МТС-дин комбайнди, гьикӀ где-то ругуд комбайнди исятда алай девирда гад кӀватӀзава. Ну, лагьана кӀанда, цӀи йисни ахьтин пис атанвай туш, къуьлерин ерини писзавач. Ожидается от 20 до 25. Ну, где-то ихьтин яд тагузвай чилерилай тӀимил жеда, муькуь яд гузвай чкайрай гзаф жеда. Ну, в итоге где-то фейи йисандалай чуд артух тийиз цӀи къуьлер кӀватӀ жеда. Санлай къачурла вири 2360 гектардив агакьна площадьар ава чаз къуьлерин, гьада мухнава, полбанава, гьабур ягъиз башламишнава. Куьтягьванизни гила ахьтин вопрос авач, гьаваяр гьелелиг пис къвезвач. Ну, куьтягь жеда, наверное, са 10-15 йикъалди куьтягьда чна, Аллагьди куьмек гуз. Гьуьрметлу стхаяр, чаз ина аквазва гьар йис йисандавай комбайнеррин месэла, маса патай комбайнерриз эвер гузва, гьабуруз минетарзава, четинвилерик жезма, жедачни гьакӀ кӀватӀ хьана са шумуд чил ишлемишзавай техилдал машгъул ксар кӀватӀна къачуна комбайнер кирида са вахтуналди, ахпа заз чиз ада вичин харжиярни арадал хкида. Валлагь, гьа месэла чи управлениеди атана и Курхуьруьн арендаторрихъ галазни абурун виликни эцигна къачудални меслятни хьанва. Сифтеда в лизинг къачузвай тир комбайнни, в лизинг къачуна гьабуру кӀвалахиз, кӀвалахиз, и яваш-яваш аку ам ийидайвал, бурж вахкудайвал. Ну, гьикӀ ятӀани гьа вопрос акъваз хьанва, Авайвал лагьана хьайитӀа, исятда авай комбайнар вири 90-й годрин комбайнар я. Единственное общество с ограниченной ответственностью Зардиянди цӀийи комбайнар къачунва. МТС-дин более-менее са 20 лагьана уже 26 йис хьанвай. Амай комбайнар 90-й год. Потеряярни ава. Ахпа хани поломкаярни жезва квез аквазва гилатӀа. Но всё равно гила кӀвалахзавайди я. Комбайнар къачудалай цана, примерно, комбайнар къачун паталди, гьич тахьайтӀа, 4-5 миллион пул я. А чна техил, адаз жуваз техника аваз хьайитӀа къачуни жеда. А жуваз техника авачир лап четин жезва комбайнар. ГьакӀ чӀал сад ийиз жезвач ман гьелелиг. Гъавурда кьун куьн, чаз чизва, квезни чизва, куь продукция, куьне гьасилзавай техил чи районэгьлийри, гьакӀ чи чкадин техил Урусатдай гъизвайдалай хъсан ам авайди я, игьтияж авайди гьам кӀанзава инсанриз. Къачузва, бязи вахтара лугьузва хьи, чи базарда халкьар акурла, Урусатди техил къачузвач. Гьадалай гъейри и чи чкадин куьлуь авур фуни, гьам ахьтин, дад галай хьтин, ни галай хьтин, тир лугьуз жеда. Гьа и кӀвалахар авун патал, гьа и адаз рехъ артухарун патал гьихьтин фикирар ава, куь фикир? Ну, къавурни кӀанда, полезный къачуни кӀанда жуваз, примерно, мельница. Гьахьтин ам авуна, жуваз установка авуна, яваш-яваш жуваз жеда. Ну, вахт кӀан жеда мад. Гьа, гьам къачуна кӀанзава, пример. Анал, примерно, ихьтин трансформатор дегишарна кӀанда, маса кӀвалахар авуна кӀанда. Однофазный трансформатор, ада двухфазный кӀанзава, хоть мини-пекарня къачуз хьайитӀани. Ну, мад а пулуни техи абур я. Заз чиз, Гьамидин стхадиз маса фикир аваз хьун мумкин я, вучиз лагьайтӀа, са 10 йис вилик чи районда гзаф хуьрера ихьтин регъвер авай тир, цӀун регъвер, бязи чкайра цин регъверни авай тир. Ну, исятда лугьузвайвал, гьабур ихьтин рентабельность тӀимил хьуниз килигна гьабур кӀватӀна. Инал чи главади Нариман Шамсудиновичан гьахьтин фикир гана, чкадин гъуьр кифет хкудиз, чкадин агьалийриз чкадин емиш, продукция хъсан я. Ну, действительно, чи районда регъвер авай тир, электрическийярни авай тир, и цин регъверни авай тир, гьар хуьре чпиз кьван гъуьр эгъвез, халкьари чпин гъил хуьзвай тир гьа чкадин кьилел. Ну, гьикӀ ятӀани, вуч ятӀани, исятда патай хкизвай гъуьр михьивилелди исятда са телефон зенг авурла чкадал агакьзава. Ну, лугьун герек я, еридиз гьа къуьл, гъуьр намного отстаёт, конечно, чи чкайрал тӀамизвай къуьл, качество гьадан хъсанди. ГьакӀ хьайила, меслят хьана, вуч амайдатӀа, арендаторрихъ меслят авуна, гьа регъуьрин месэла чна фикирда кьуна гьа кӀвалах. Ну, лагьана кӀанзава, может, чуть багьазни жеда гьам, но в любом случае, гьа гьам незвай халкь здоровье жеда. Гьа инсан, эхирки чна фикирна кӀанзава инсандин сагъламвиликай. Яни гьа сагъламвал хьун патахъай, хъсан хьун патахъай, чкадин къуьл, чкадин къуьлуьн ери хьи хъсандиз акуна, гьам хъсан я. Ну, фикир гьахьтинди, ам ийида уже чаз предложениени ава, фикирарни ава. Ну, килигин ма гьам гьикӀ кьилиз акъатдатӀа, гьикӀ меслят ийида ма, меслят авуна. Гьамидин, са ихьтин са месэлани ава, чи хуьруьн майишатдин, лугьудайвал, сельхозтоваропроизводитель, мал гьасилзавай чи агьалияр, карчияр. Гьабуруз чи хуьруьн майишатдин банкунихъ галаз алакъаяр тӀимил ава, гьабуру гузвай къуллугъар, гьабуру ийизвай къизилвилер гьукуматдин патай гьабурал агакьзавач. Нарим стхади лагьайвал, и садвал и чилер гвай арендаторрин арада авач, гьабур тупламишун патал, заз чиз, гьукуматдин куьмекдикай менфят къачун кӀан жеда. Я, гила ада сельхозбанкдин кӀвалах гила ам адахъ галаз связан туш, комбайн къачун патахъай гьукуматди гузва в лизинг. Первоначально 20%, 20% тир гила, заз чидач, гьикьван ятӀа исятда алай моментда. Вот, гьана гьа пул вносить авуна, амай пул в течение 5 лет, 7 лет ма ам ийизвайди, гьа комбайндал къачуз, гьам погасить хъийизвайди долг. Гьана гьахьтин месэла авайди. Так что абурувай, сельхозбанкдихъ галаз меслятни кредит къачуна гьа первоначальный взнос гайитӀани жеда, или же чпин средства кӀватӀна, гьабуру къачуна гайитӀани жеда. Единственное, и арендаторар чеб са фикирдал тун кӀанзавайди. Сразу худа къазар. Японский мотор. Тормоза. Вон. Одноцилиндровый. Район. Рефрижератор. Ну, если холодильники дольше можно, но так где-то неделя. Артур, а игра где-то 2 недели, 3 недели даже, а может быть. Ва сад я, просто ибур кутур я, са бязи вахтара, я ида им дозаривать. А, яни? Ящика. Ну, сортар гьар жуьре я. Ва, одинаковые, просто калиброванный не так. Исятда первый сорт лугьуз сниматься ма. Первый. Ахпа амукь абур. Выборочно туза. Выборочно обязательно. Авахь са хьи. Авахь хьайитӀани, зато продажи легче будет. А то башламишда в цене падает там на месте. А здесь я могу уже первый сорт такая цена. Муькуьди сад-вад манат ужуз гуз. И гун хъсан ахпа. Гьа, ихса. Я? Гьа, къачузвани? Къачуда. А тут постоянно чем бывает? Ну, обрывали. Саратовдиз. И ишигар гьина ийизва куьне? Ибур за, я за Магарамкентском гьапсагьарални ийизва. И чна авачни ишигар? Авазва, ну, Касумкентдини. Нету, да? Ну, чи районда авач? Ва, ва. Производитель нет. А чё я зачем? А вот сейчас у нас сейчас продукция не подошла. Сейчас, например, за миллион тар акъудай вахтунда, а это итальянское оборудование, станок стоит 700 тысяч стоит. И таради? 700 тысяч, 300. И кӀарасдин адал ийизвайди? Гьабур кӀарасар хкизва, абур Волгоградская область хкизва, готовые заготовки. Специально. А ибур уже, да, вот эти угловые, эти можно чи къавахрикан жезва. Заинтересоваться хьайиди. Ийизва абур авай, Нариман Шамсудинович. Ибур абурал ийизва, скобрал. Скобрал. Это обслуживание. Расчётар. Ибурла, и абур авуна, гьазурвилер аквазва абур ава, расчётар ийизва, гьикьван герек къведа. Герек къведа. И пластик регьят туш? Нет, она уже всё. Она уже, и повторно смешала, хрупко всё. Им гьикьван жезва? Где-то килограмма 9-10 будет там. Сада, я? 9-10. Тара са ящик къимет язва около 40 рублей. 40 рублей, погрузка 41 рублей. Рубль за погрузку, 40 рублей одним словом. Са ящик. Багьа туш? Уже 2 рубля на, 2 рубля на 1 килограмм там. Багьа я. Обычно. Вовремя снял, да? Ну ладно, кваз кӀан за са калима, кваз кӀан за. А вот нам эти, спокойно соберите. Первый слой сняли. Первый слой начал 50, 60 рублей. А и Салам алейкум. Ава хъсан, сагъ-саламат. Бегьер хьуй, гуьгъуьнлай хьуй. Чан сагъвилер гуй, рикӀиз регьят хьуй. Амин, я Аллагь. Гьа икӀ лафетдиз кӀватӀзавайди я. Уже, ну, кьуд лафет кӀватӀна чна. Йикъа гьикьван кӀватӀ жеда? Где-то около 4 тонн собираем. Вот тонн кӀватӀ. Шумуд кас ава? 15 кас ава, 15 кас. Дешевле упаковка должна. Амма абуру уборкой занимаются. Куьне хкяна мизван тахьайтӀа гьар жуьре? Первый слой снимаем. Первый слой снимаем. Повторно скоро абур уже отдельно идёт, вторым сортом. Ина 6 гектар аваз, кьуд тир. Ина 4 гектар. Ина кьуд, полтора увеличить. Десертный. Ибур азербайджанский селекция, Реджебуда сорт. Абур чи чилихъ галаз кьазвани ахпа? Кьазвайди. У нас Кубинский район арашин, са гафари. А яд ци патахъай гьикӀ я? Проблема авай туш. Проблема авай туш. Ядни гузвайди. Це садзан, це кичра. Ибур гьикӀ авани, ибур кабыгни яд кутур. Перед, за 15 дней до уборки. Яд гана. АтӀуз, къекъведай лагьай. Къекъведай лагьай. Сад первый ам фена може язва. Ибур чиз Реджеблияр. Огъа. И хьайибуруз вучиз ахпа? Аялриз витаминар тухуда. Компотар ийида? Очень вкусный. Куь вири кьулан салдай? Конечно, вад хъвад жеда, Магарамкент инла. Гьадалай тӀвар акъудна. Ина вот документ. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чи кӀватӀал атанва Кьулан СтӀалрин мулкунал, ина предприниматель, кьилдин вичин майишат кутуна касдихъ галаз таниш жезва, ам язва Мингьажудин Мегьамедов. Квез салам алейкум. Алейкум салам. Чаз аквазва куьне куь хизандин къуватралди еке багълар кутуна. Чаз сифте нубатда чир хьана кӀанзава, ина вуч яр-емиш ава, гьикьван майданрик квазва, гьабурулай башламишин. И багълар авазва ина 5 гектарни зур, вири ири цилин багъ я, амма яни хтун багълар. Ахпа пӀинид багълар ава, гектарни зур. 4 гектар язва хтун багълар, гьар жуьредин сортар ава ина. Реджеблидилай гатӀунна Стэнлей, Кабардинка, Стелс, ихьтин сортар ава. И са зур гектар персикар ава. В основном ири цилин емишар кутунвайбур, ибур чи ата-бубайрилай къвезвайди, паласа пата хъсан жезва емишар, хтун багълар. И багъ кутун шумуд йис я? И багъдин 14 йис я. 14 йис яни? 14 йис. Куьне куьмекар куь хизан, маса ксарни желб ийизвани? Обрезка ийидайла, ихьтин уборкадиз, в основном чна куьмекар, рабочияр ийизвайди я, желб ийизвайди я, чпин гьахъ гана, мажиб рахана хьиз. Куьз, заз чиз, хуьруьн майишатдин пешекар яни? За сельхозинститут куьтягьнавайди я. Факультет плодоовощеводства, виноградарства куьтягьайди я. 81 годдиз. Халис куь хел я, куь машгъул. Чаз къведайла куь и мулкунин сифте кьиле пӀинид багъ гунай, анал ихтилат кватайла, СтӀал-СтӀал яд гудай пӀинийрин багъ, гьахьтин ихтилат хьана, гьа са тӀимил кьван давамар хъувун кӀанзава. Ну, а пӀинидин багъ, амма гектарни зур акӀурна за, интенсивный багъ я. Интенсивный багълар лугьузвайди я хьи, гектарда 850 къелемдилай артух авай вахтунда. Ахпа ам капельный орошениедални алай цялгада цӀийиз полностью ам ийидайди я. Ахьтин цистернаяр, ёмкостар къачуна, лазим тир шейэрни къачунва. Просто зун акакьнавач. Капельный орошениедал обязательно хьана кӀанзавайди интенсивный багъ, багъларин подвой дулар даяздалайди. АскӀан дерин фенвайди туш, гьабуруз капельный орошение хъсан жезвайди я. Вири чпин технологияда гьакӀ предусмотретьнавайди я абур. И яд гунин месэладал къвен чун, гьам еке месэлайрикай хуьруьн майишатдин сад я. И месэла гьикӀ ава, яд бес кьадар жезвани? Бес кьадар авазва, авазва. ЦӀи генани хъсанзава. Алатай йисарилай са чут ахьтин абур жезва, татугайвилер, но цӀи-цӀин вопрос ахьтин хъсанзава, проблемаяр авач. Мад са месэла, хуьруьн майишатдин мал гьасилзавай инсанрин гьасилай продукция базардиз акъудун, гьам маса гун лап четин акъвазайди я, гьам гьасилун сад жезва, гьам маса гун четиндиз акъвазва. Маса гун четин. Арадал продукция гъун регьят я, нежели ама фена хьиз патал гун. Куьне гьикӀ кьил акъудзава ина? За са шумуд йисар уже физ-хквез жуван алайди я, ахьтин канал жуваз. Ахпа гьа зун гьа физ-хквез, Урусатриз. За вопрос сюжетда гьалзава. Ну, вири инсанриз ахьтин мумкинвал жезвач, белки четинвилер действительно общий кьуртӀа авазвайди, гьар са касди вичин кьил акъудзава. Общий ахьтин са договорар заключатьна поставкада, базаяр, гьахьтин авач карханаяр. БицӀи-бицӀи ихьтин арендаторриз, личное подсобное хозяйство гвайбуруз, гьа месэлаяр лап заланз акъвазвайди. Куь ихтилатра ихьтин ам хкатзава, куь хуьруьн майишатдин пешекар яз, высшее образование ва кӀвалахнавай кас яз аквазва, гьукуматди гьелелиг еке къайдада и месэлаяр веревирднавач, кӀватӀнавач, заз чиз фикирар авазва и патахъ, заз чиз гуьнгуьна тунин. Ну, чӀехи поставщикар авач, чӀехи производителар. Абур гьелбетда, чӀехи объёмар гвайла абурухъ договорарни гьерекатна заключать ийиз жеда, ма супермаркетар хьтин, гипермаркетар хьтин, чӀехи базаяр хьтин. А бицӀи хьтин личное подсобное хозяйствояр тӀимил, абур са ассоциацияр авун я ман чпиз. ТахьайтӀа абур выживать ийиз гзаф четин жеда. Со временем. Зи фикирар гьахьтинбур я. ГьакӀ ма абуру акъудзавай продукциядин объёмарни тӀимил я. Абур уже горизонтдал амукьзавач, бизнесдин, как говорится. ЯтӀани куь гъвечӀи предприниматель, карчи я. Куь хьтинбур исятда патав гвай хуьрера ава, районда гьар чкада ма, гьабуру вири ихьтин кӀватӀ хьана куь ассоциация районда авазва, гьахьтин санал ихьтин месэлаяр гьалдай четин. Авай тир, ахпа гьабурни чара хьанвай хьтин. Гьанани татугайвилер жезва, наразивилер жезва сад-садахъ галаз. Гьахьтин бубайрин месэла авайди я. ПипӀиш хъсан я, афар лагьана киди. ГьакӀ ма гьахьтин абур авазва инра. ассоциациядин рази жез. Чухсагъул, заз чиз, гьелелиг чун хуьруьн майишатда кӀвалахзавай инсанар чранвач, гьа фикирдал атанвач, зи фикирдалди, багъишламишун тӀалабда. Са вахт къведа, чунни гьа фикирдал къведа, чаз санал кӀватӀ хьана, тупламиш хьана чи къуватар сад авуна, куьне лагьайвал ихьтин тешкилатар кӀватӀайла, чаз гзаф кӀвалахар алай. Квехъ агалкьунар хьуй, бегьерар артух хьуй. Сагъ хьуй, чухсагъул, дада, сагъ хьуй. Гьуьрметлу тамашачияр, чаз чун атуниз килигна ина кӀвалахзавай рабочийри, чунни саймишзава, чаз хъсан хьтин хутар гузва, чпи гъилер кӀвачер сагърай, къазанмишзавай чанар сагърай, берекат артух хьуй. Вахъ квез ина куьнени кӀвалахиз гьикьван вахт я и багъда? Гьа, и багъ кутурдалай кьулухъ. Яни? Бинедай инал алай кас яни? И багъ кутурдалай кьулухъ чун ина авайди я, чна удобрениярни кутазва, чна, ну, ихьтин кӀвалахарни ийизва, крежар язва. Вири кӀвалахар ийизва. Хуьруьнви яни, кӀвалинви яни, мукьвави яни? Хуьруьнви, ва мукьвави туш, гьакӀ чиз сад-садаз чиз са хуьруьнвияр я, фадлай. Вири кӀвалахарни ийизвайди я, и лавликадиз вичиз тӀа чӀирер авай инсанрал кӀвалахна, абуру гьакӀ гьамиша авайбур я. Квез куь рази я санада? Эхь, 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 чаз вири авайди, вири авайди я, вири удобствоярни создавать ийизвайди я. Вахт-вахтунда чи пулни гузвайди я. Са куьнан чун обижать ийизвай кас туш ам. Гьада чан сагъ хьуй, куь чан сагъ хьуй, гьадаз хъсан ихьтин бегьерарни хьуй. Чаз къазанмишни кӀвекӀ гепекни жезва, гьадаз вичин хийирарни хьуй, я Аллагь. Куь чан сагъ хьуй, иниз атай. Салам алейкум. ГьикӀ ава куьн? Вацан куьне? Хъсан, хъсан. Жезвани, четин яни? Четин ийизвай туш, урожай кӀватӀна кӀанда, мес гада гудна кӀанда, куьмек гана кӀанда. Да, дуьз я ман. Куьне ибур ципицӀар ялзани, тахьайтӀа са-са тӀузани? Ял ийида абур, аккуратно кӀватӀзава товар, аккуратно кӀватӀзава, ацӀурна, хъвана, дуьзвилелди, агакьдайвал авуртӀа урусатдиз. Аялри куьмекар гузва абуру? Аялрикай куьмек жезвани ахпа? Аялрикай чӀехи куьмек ава. Бес аялрикай куьмек галачиз бес и урожай агудна кӀандачни? Тараниз ахъайна? Тараниз ахъайнизва, ана ученикар, ученицаяр ава. Грарана тӀузва, грарана. Са юкъуз кӀватӀна тухуда фура цӀуз жеда? Абур рабочияр патал. Рефрижератор? Квез кӀанид акӀанвани? Чаз ваъ, куь сагъвал, чӀехибурун. Аллагь рази хьуй квелайни, куь балайрилайни. Чухсагъул, аферин. Совет девирар рикӀел хквез, квез килигайла. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атанва Герейханован хуьруьн чи фадлай таниш Бабаев Назим стхадин майишатдиз. Ина чаз чизвайвал, 20 гектардин жуьреба-жуьре шейэр цанвай багълар авазва. Мад сефер чи Назим стхадихъ галаз таниш жинал шад я квез. Салам алейкум, Назим стха. Гад атана агакьзава, хутар гьиниз тухудайвал я? Хутар чна Россиядиз рекье твазва, гьана клиентар ава чаз. Инал квез аквазвайвал фура ала. Ахпа абуру чпи ящикарни тарни гваз къвезва иниз. Ахпа чна, соответственно, абур ацӀурна рекье хутазва. Емишра, алуча. И шегьерриз? Абуру чпи тухузвайди шегьерра, чпин абур авайди я, торговый точкаяр. Квез, куь майишатда гьикьван багълар ава, хутар, квез ава, кугърияр ава? Алай вахтунда 20 гектар и хутар ава, алучаяр. Ирид гектарни зур рехъ галаз ама персикар, кугърияр. Ахпа алай вахтунда почти половина кӀватӀна чна алучаяр. Са пай амазва. Гила гьабурни ибуру тухузвайди ибуру къвез, через день гьакӀа. Гьабурни Аллагьди ятӀа, чна са садихъ тийидни. Четинвал авани? Четинвал, ахьтин четинвал авач, куьмекар икӀ жезва, куьмекар, чна кьве хизан авайди, кьве хизан кӀвалахизвайди багъда. Ахпа ихьтин обрезкадин кӀвалахарни жезвайди, агакь тийидайла, мегье, например, и кӀвалах агакьдай туш. Иниз рабочая сила кӀанзавайди гзаф, гьакӀ хьайила чна временный рабочияр кьазва. Ахпа гьабуру куьмек гузва инал уборкадиз, кӀватӀзава. Чи чкадин базарриз и продукция куьне акъудзавани? И продукция гьабуру за чна акӀ акъудзавач, ну, ина къачуз тухузвайбур ава гьана, Махачкъаладин базардиз. Ахпа гьабуру, ам мелкий, ам, ну, куьлуь партияр тухузвайбуру. В основном это Россиядиз тухузвай. А ихьтин партияни реализоватьни жедач чи Дагъустанда, Махачкъалада. Еке партия. Еке партия. Куь цин месэлайрал хквен чун, цел таъмин хьун, гьа кӀвалахар гьикӀ я, яд бес жезвани квез? Яд хъсанзава, цӀинин йис гьамиша къубуда яд хьана. Полностью, от начала до конца. Ну, и квехъ цикай дарвал жезва, квехъ жезва, квехъ жезвачир гьада. Ну, цӀи полностью яд хьана. И чаз гзаф регьят хьана. ТахьайтӀа яд гъун паталди аванинриз физ, къекъвез ам за. Исятда гьана ватӀа къубудилай хъана, яд гана, агалкьун, всё. Мад са четинвални хьанач. Куьне цӀи рикӀел алама са йисуз сельхозбанкда кредитар къачур тир. Къачур. Гьадан атӀа кьил гьикӀ хьана, гьам вахкуз хьанани, гьакӀ хийир къачуз хьанани? Къахчун, гахкана чна. Ам вичин, ам авайди я, вахт авайди гахкуда по договору. Гьар вахтун, вахт-вахтун вичин гахкана. Ну, хийир ава, алатна. Нормально хьана. Ну, жуван кӀвалах къачуна пул, жуван кӀвалах туькӀуьр жезва, а пул гвачиз вагай затӀни. Гьелбет, гележегдин гьихьтин планар ава квез? Гележегда, валлагь, аванидихъни амунвайди, расширение квез акунвайди къелемар. Къелемар хъияна са 70 сотыхдиз. Гьабур ам хъийизва, расширять авунва, гьабурукайни гила тарар жеда. А так, жезмай килигда ман. КӀвалахна кӀанда. Исятда гьелелиг авай площадь нормальный я. Валлагь, эгер хьайитӀа мад ам хъийизва, расширять. Остальное мы за свой счёт делаем. Да, это получается, вот этот участок надо просто делать здесь. Здесь вопрос стоял, и памятник, я ездил в Дербент, смотрел и памятник тоже там 2 метра высотой. Я думал, вот эти места не сделать, да, вот сзади, вот стенку сделать, вот эту как. Какую стенку? Яда? Стенка здесь, яда, вот где бетонная просто ставится, ахпа. Вот это самое, вот, Анвар, инал же. Мы можем вот эти надписи. Материала же сделать. Любой материал. Вот сзади стенку, любой материал, да. А ахпа. Это можем. Вот эту вещь, вот такую композицию надо сохранить. Сохранить. Обязательно. Без неё же национальный команду. Она сидит на пороге. Поэтому вот самое главное, интересно с этого сделать. Всё, вот так. Там можно делать. А и чкайриз вучиз ваъ? И чка чна подсыпка хъийида, инизни подсыпкаяр хъувун кӀанзава. Ну, ина амун кӀанда, ма сквер авун кӀанда, ма къелемар кӀанда. Где вы трогаете? Нигде вы не трогаете. Нет, в смысле, чи гьабур къведа фидайла. Бе ина инсан къведайла, инсан, ва, инсан къведайла. Им хкажзавачни куьне и шей? Ина хкажзава. Мы от трассы его поднимаем на 20 сантиметров. От трассы? Да, от той трассы. Ну, са инал уже, гзафни жеда. Гзафни жеда. Чна уровень къачуна от трассы дина. Инла, вот инла гьинал уже и чка. Им и чка гьинал уже. И чка, значит, и это вот здесь. Чё тут? Ну, лап инихъни авурла дуьз кӀандач ман. Ну, инихъ авун кӀанда. Тротуар, кабель, ам, капитальный фундамент авачиз, ам же, кӀанзавач. Яда, жува и кабель, гьа и кабель, гьа идан кӀаник жедайла, чуть-чуть тӀаних. Жед, жед. Инал кьван я. Амма дачник килиг. Вход ина жеда. Зачем там, а? Вход ина жеда. Вход ина, бе ина. Вход лап ина жеда. Лап хъсан. Има икӀ аван чуса. Ва икӀ аван. А, не икӀ, не икӀ. И тротуар атӀани хъия, им ини хъия. Какая разница? Ближе сюда же лучше. Нет, а вход-то в этот, А сюда откуда вход? Отсюда найдёт. Ну, пусть здесь будет. Ну, что, и хъсан тир яз. И тротуар закрытый чка ягъа чка. Яда куь атӀа туьквенди идан вид агалзава. Инал хьурай, вот здесь я чухвазвач кӀанда хьурай. Инал чухсуз. Гьа и тарци кӀане. Можно немножко подвинуть сюда. Вот сюда середину можно поставить. Можно, да, поставь да. Середину поставить ещё лучше. Конечно. Ровно, да, да, симметрично. Да. Вот столько здесь, столько здесь. Ровно, ровно. Можно сделать. Симметрично. Со временем мы сделаем. Да. Это отлично. Им атӀа патахъ къвезвайди чи. С той улицы. Ахпа инал чи алазва ама. Обелиск. Обелиск. Инал чи алазва ама, мини-поле. Ахпа подъезды и поближе к этому мы сделали этот, спортивную площадку. И здесь дальше проходя, вот здесь сделали детскую площадку. И размещение инихъди, инихъ тунватир. Мы сказали, в одной полив, всё предусмотрено. Полив, ахпа чун килигна ама. И я с этими смотрел, с подрядчиками, там абурухъ галаз. Яд ава, яд. Ина къубу авайди, ина къубу кван, его можно естественно сделать. Сделайте. Сделайте. Естественно, можно его. Сделайте. Давай, гатӀун куьне, кӀвалах, чун килигин куьне, гатӀун. Ина единственное, Машичар, исятда райондин кьил галай чи делегация атанва ЦӀийи Макьарин хуьруьн центрдал. Ина, малум тирвал, алатай йисуз башламишна хуьруьн майданар аваданламишунин месэла физва. Инал хуьруьн агьалияр са кьадар кӀватӀ хьана, хуьруьн КВХ, райондин администрациядин архитектурадин, значит, отделдин начальник ва чи зурба ватанэгьли, питерви, Дагъустан Республикадин халкьдин художник, Смольный университетдин кафедрадин доцент, чи зурба скульптор Шариф Шахмарданович Шахмарданов. Заз чиз, чаз хабар хьайивал, адани ина эцигзавай памятникдик вичи пай кутазва, чаз хабар хьайивал лугьузва, инал эцигзава памятник гъамлу дидедин, скорбящей мадаз, Шариф Шахмардановичакай гьа и гъиле кьунвай проектдикай ихтилат авун кӀанзава. Салам алейкум. Ну, зун урусчал рахух, ничего, да, можно, да? Дорогие земляки, дело в том, что ко мне обратился Тельман Тэфи, земляк Новомака, и сказал, что вот у меня дедушка, да, Гамзат, да, что у меня дед воевал, прочее, прочее. У меня отец воевал, всё прочее. 500 человек с Новомака пошли на фронт, из них 200 человек, 200 человек пришли раненые, калеки. Остались женщины. Какую нагрузку они взяли, наши матеря, наши бабушки, какую нагрузку они взяли на себя. Это надо воспитывать детей, надо кормить детей, надо, поэтому этот памятник, память нашим и женщинам, да, да. Вот он обратился ко мне, значит, он оплатил этот памятник. Я думаю, что вот я обращаюсь к Тельману. Тельман, дорогой, надо помочь довести это дело до конца. Почему? Потому что это святое дело. Это святое дело. Тем более сейчас, в следующем году 75 лет, юбилей Отечественной войны, юбилей. И мы обязаны это сделать, оставить память нашим отцам, нашим дедам. И они нам скажут спасибо за то, что память мы их сохраняем. Я прошу вот жильцов, жителей Новомака, чтобы они непосредственно тоже участвовали в этом процессе. Где-то, может быть, там воскресники, субботники. Здесь вот мой близкий, это родственник, вот, Анвар, да, тоже он непосредственно имеет непосредственное отношение, я через него эту связь держу, поэтому всё. Я этот памятник сделал бесплатно. Это я дарю. С моей стороны. Тельман заплатил за литьё, за всё. А остальное, ну, каким-то образом надо всем нам помочь и всё это сделать. Шариф Шахмарданович, сам памятник квек ибарат ада, вуч я, къаматда вуч я? Ну, это памятник, он как бы собирательный образ, символичный образ. Там нет похожий, там кто-то какая-то там, да, где. Это собирательный образ. Это наши горянки, наши землячки. Образ в ней соединился всех матерей. Это не конкретное лицо. Он имеет в виду комплекс, вот, что из себя представляет. Ну, комплекс что представляет? Вот это самое главное, комплекс представляет что? Это кол, сидит старушка у порога, никого нету. Детей нету, мужа нету, никого. Она одна сидит у порога, порог открытый. Это трагедия. Вот. Старушка осталась одна. Вот, да, да, да. А сам памятник — это образ такой, собирательный образ. Вот так у нас. Да. Поэтому, конечно, там будет вечный огонь. Там все будут сзади имена, все фамилии погибших Новомака. Всех погибших, значит, все имена будут, да. Это великое дело, и мы должны дань своим отцам, своим предкам отдать. Не? Давай, сагъ хьуй. Сагърай, сагърай, Шариф Шахмарданович, заз чиз, хуьруьн кавхадизни гаф гун лазим къвезва, Асамудин Алиевич, еке проект я, хуьр аваданламишун, ихьтин еке памятник эцигун. Инал Шариф стхади лагьайвал, къвезвайди юбилейный йис я, чӀехи дяведа гъалибвал къачур. Алакьдайвал яни, ял жедай пар яни чавай? Гьелбетда, гзаф хъсан кӀвалах я. И предложение гваз и кьилик чи хуьруьнви, и Шериф Шахмарданов лагьайвал, Дербентда яшамиш жезвай Гамзаев Тельман Гамзаевич атайди я, предложение гваз, абур гваз, и эскизар гваз. Чун обращаться хьайиди Нариман Шамсудинович кьилик, добро гайиди касдини. Чна и чил даже са масада оформить чил яз, гьадаз попросить хьиз, отступать авун патал, и чил определять авурди я, исятда чна юридический документар вири туькӀуьрнава, кадастровый, зелёнка вири туькӀуьрнава. Проект-сметная документация авунва, гзаф хъсан кӀвалах я, сад лагьайди, инал 75 лет жезвайди Победы в Великой Отечественной войне. Кьвед лагьайди, исятда лагьайвал, и дяведа цӀай галукьнавай са касни авай туш. Дедушкаяр, бубаяр даже исятда чун ама фена хтун тавунвай инсанар авайди. ГьакӀни исятда и чка гьакӀ квез аквазва, гьикӀ боябан хьана, михьивал жезва, парк жезва, скамейка жезва, экв жезва. Хуьруьн абурулай са ихьтин арадал са шей жезва. Вирида чухсагъул лугьузвайди, гьарда экв, гьарда жезвай са зегьмет, са гъвечӀи вичин пай кутун лазим я хьи, заз чиз инук гьа ихьтин чкадик. Сувабни Аллагьдин патай, и къиметни халкьди гуда, вучиз лагьайтӀа, нет, кӀарас атана скамейкадал ацукьна хьиз, са ихьтин мероприятие хьайила, са ихьтин сувар хьайила, са ихьтин мехъер хьайила, даже можно приехать, отмечать хьиз, это цивилизованный къайдада, са хъсан центрдал абурулай са чка жез. Я ещё хотел пару слов сказать. Я хотел бы ещё обратиться вообще всем лезгинам и району, Касумкентскому району. Почему? Потому что Нариман Шамсудинович, я обратился, он мгновенно этот вопрос взял на себя, Нариман Шамсудинович, да. И я благодарен ему, то, что он активно этот вопрос решает. Иншаллах, я думаю, что этот вопрос здесь будет. Тем более трасса идёт. Трасса здесь. Да. И, конечно, Тельману тоже благодарен, то, что вообще-то он заказал. Ему благодарен. Сагъ хьуй. А дальше ничего, нормально. Это на всякий случай вдруг трассу увеличить будет, не?